Pi, nang koma kadoh nom khat ma chu, Meiyam hinkho a hi kapu toh nung kichen huna hena. Kum sot tah hita a. Kum 40, 50 lang nung kichen hon sunga hi kapu in nabolna a hena. Nakipana tah thil khat beh hi mi um a chu. Kina tin kisau jong le na. Ngailutna, kapu in ngailutna sang tah khat ipi um am a sei te mo. Hello, lo tang. Sei ngam lou la ba doh ang kati. Ama chu sei sa le chu na het de. Ka pa chu so lang. Ka kipana pen. Kipana chu tam ahin, hoiche pen am kisei dam ka he. Ante khat pon khat na, gildom pen khat chu. Ka kipana pen hi, iti kum hitam. Jangnoi conference a che uva, khopi a che uva, che dinga hi kei hin. Khopi um teng le inko uvin la khatvei cha che kha hon. Tu chung vang na jong na inko uva che diu ahi kati le ama hin. Nao nei deh deh ta a, khopi a che ding na kigo in. Che da tau te atin. Chu ni khat tou ga um u tin, i hung ta he deu kati le. Ache, ka che uvin ahile. Ani, ka hung ding ni tauva chun, nao nei dingin ka um in. Ale, ajingkah ahin. Ka u te, ka u Sekhulam te na chu ka um un, ka giu hin. Nao ka nei ding phat chun U Tongkhulam te in lang ka che sun. Acha chun nao ka hin nei hin ahile. Kei jong ka gel a ahile, ka jachat to, ka kiphatlam to, pasal thu ngailou hi, ka tin, ka kiphatlam in. Hiche a nao ka nei chun ama hin, seina ngailou, na hiti, khati tilouvin. Aman jong ngailutna nei ta a, ta chu. Ihin sin a, ihung uva jong chu, ama hin, ama dammo ahin ol ol in cheu te, atin. Hiti chun, ihin pui, ihin pui in, ka gel a ahile. Ei, che ding ei ja da ja chu lunghang tin ichan gei ham ei houset dam kati le, ei houset lou jeh chun, hiche a chun achunga kipana, chi chu ka ga sei ahi. Kipa me ahile, tuni a hitabanga kapu chunga kipana thu nasei thei hi na kipa am? Ka kipa e, ka kipa e. Phai, phai, kipa am e, damsel in o. Nang hi kapa toh nung kichen hon a pat na hi, tuni chan geiya kapa in ngailutna nei ta a, na houna kipana, na suhmil mo, ipi um am a sei te mo. Nu hi jang e. Na kima hen hen lang kisei pi na pha ding. Ka thei hi be, kipana. Ti do dan. Hol ta, hol ta. Cheng khom kei a na. Kina ana kisau na hi nge, ipi chu tam nu e te jong le. I ji in na. Ei ngailutna pon khat suhmil mo khat chu um te di a na. Ti pa chu bu chu. Ei chu ei ngailu poi, ei vet da, ei lunghan jing jong le. Ei ngailu lou le ti chan a na kicheng a na. Hinkho hichan hi kimang khom a. I thina jong nai ta hela. Ei ngailu poi kichong a, ei ngailu nin tin en jong kingailu a na. Hichi ja hi. Ti chu het thei ta na. Mun khat na. Na suhmil mo khat, na lungsetna khat, na het thei khat um am kati. Het thei dan jong ka geldoh te hi, mi lung bei kihi jeh in. Ei jong le tuni a hitabanga kapa te ho toh hitabanga kihou khom hi na kipana chu na. Kipa e, kipa e. Pathen in hinkho hitia eina pe khom a, tuni a ei kihoulim uva, ei kikhop khom theina ho hi na. Pathen thilpeh ahi ti ka geldoh in ka kipah e. Kipa me. Lingnei, nang hi tunia kadoh nom khat chu. Nehchon toh nakichen hon a pat a hi. Nge lunghanna lhasetna tamtah jong chu kisaona insung um inte. Hijongle hetthei tah a nung kichen hon a pat a ngailutna nei tah a. Nen bolna khat tuni tuni het la sei temo. Kakipah e. Ka mana pat a. Kakipana pen hi. Hi masang chun su. Kana ve se in. Nao neilou dan kisem la jin kadammo pi in. Cha chun banga kadammo vang chun, sum le pai in le la kadammo na eikhohsah a kadam tah a. Eijen jing thei pa chu kakipana pen tah ahin. Khat le ni ti chun khat ga sei ding kating. Chule insunga, insung mopohna hi pa, mipa ahi ti. Chulai kilah thei pa. Teni kakipana pen hi jeng e. Kipa me, tabanga. Nehchon in nangailutna nasei thei kipa min. Ana kingailu jing hon lang na. Lungset tah in um khom jing hon o. Chan chu hi, kakipana pen teni chu hi. Nalou hiuve, chunnu nahi.